Muga na muga kairi riakwa riitwa i Kakazela Kayombo. Kakazela Kayombo ni communication strategist, mutaaramu o mantu ja ndwaria. Na muthenya jwa narua turithoma mantu ja gitene na mantu ja Kimiru na kuria Kimiru. Ndene ya kameme ga Getu FM radio, no tufollow gukurukira YouTube channel ija iria ni Getu FM radio, na mitandao yonthe yetu ni Getu FM radio, Twitter Getu FM radio, website www.getufm, na mitandao yonthe ni Getu FM radio. Narua turithoma mantu jegie ngurano cia Gikimiru, kana uria gwetaga. Kwina ngurano na mantu ja divorce jonthe tujathome thaa iji aja ndene ya Getu FM. Kia mbere, riria Mumiru ngurano yambagia na njira ya ruracio. Ruracio, kuri into bitano biabaterete kwithira bikinenkanirwa, inya tha thaa ii antu ibathukirie banenkanira ja mbecha, ni into bitano. Kia mbere, no mwanka kwithire na kamwati. Kia biiri, no mwanka kwithire na karewa. Kia bithatu, no mwanka kwithire na kaburi, kana kagere. Na gichunku nio muchunku etaa ram. Na no mwanka kwithire kwina gempe, kena inchu na nguo cia aciari. Riria bagita into bibi biaitwa, nirio nandi murano jwambairia au. Ki murano jwa Kimiru, uria jwitaga, juthithagua muthaka, ithe o mwari, noe uthithagia murano, noe ugwatithanagia murano ja pastor, kana riria mwithe o mwari atio mukuru o njuri. Bwa mbere, bwambagia muthaka, muthaka agacwa aramare cia bwa kwao, na ari ba nthuki yao, kana ari bageeta kwa ba mwari. Muthaka agatuma ari bageeta kwa ba mwari, bathaganite mwari, na ari baria beeta bageeta na aramare iria twecitaa arumiri, bageetania acio kwa ba mwari. Beetania acio kwa ba mwari, bakinya mucii, bageeta mwari akanenkanirua. Mwari anenkanirua, ng'ina na ithe bakaumara na akuru ba njuri. Kia mbere kiria giakarika, ibatharimagwa, na gintu kiria kibatharimaga kio ni nainchu, ikiri nainchu, ruuji rukaunganua nainchu, rukaunganua mwere na iria. Na mukuru akauma na riri. Riri ni kithinya kiria gia kutharima. Akabarungikia aja bobairi, akambia batharima. Akauga, "Ndatwira mata, ndatwira mata, burathegea. Ndabutwira mata, buratamba ja rungu. Ndabutwira mata, burathegea. Ndabutwira mata, buraciara. Buraciara twiji na twari, bukoonanairua ja gakenye karia gaceke. Ndabutharima, ndabutwira mata, burathegea, rurijo rukanenea, na bukoonanairua ja kirima ara kana igombe. Ndabutharima, ndatwira mata, burakuria, nani ngakuria." Bonthe bakatharimwa. Na muranu jwa batharimwa ni ithe muciari o mwari nthaka bakaumania, lakini muranu jwakurukaga jwaejaga muranu riria mwari na muthaka bamama. Ntuku iu beeta bamama, rukiri nirio antu baringaa nkemi. Baingirwa bobairi bamama rukiri gwakia, iria antu barokaga kuringa nkemi, bagetikia nandi kamunyanya ikaracwirwe. Na ki Kimiru kia mbere gutigana ni raana, ithagirwa i raana iria na gichunku twitaga divorce. Divorce ni raana. Na ugatiga na muka urachiritue, muka ugatiga mukuru urachiritue, kubaterete ucokia biria warachiritue. Na ukethirwa uticokia, ni raana. Na ibio birija antu kinya thaa iji, uria ukethirwa no urachiritue na no aanire utacokerie, iu ni raana. Imugiro, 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 ukatuika urarachirua, urarengerwa into, burare into. Abo baterete gucokia. Kia mbere kiria giatumaga kirindi ta akuru ba njuri bakaria na gukarema gutiumbika, kia mbere ni kurindithira mwekuru akwagara mukuru kanyua. Mukuru atiagarae kanyua. Mukuru gutikio kiumba gutigana na, atigana na mwekuru. Kia mbere inya akethira atikumba kumama mwekuru kana ati na inya. nwete acoa waciagwe, akeja amutethia guciara. Kia biiri, kinya naeja amwekuru owe rutha, amwira, "Nthi umame ang'ania." Iu itina thina gi Kimiru. Na mukuru, kinya mwekuru ageta kagita gakaraja, mukuru nwetikiritue kugurwa muka ungi, lakini mukuru ageta kagita gakaraja, muka atiumba gwita kugurwa, indi mukuru ageta kagita gakaraja atacoka, muka atiumba gwita. Indi muka we ageta kagita gakaraja, mukuru netikiritue kugita buria. Kuu gi Kimiru guti no bomba utigana bo bairi. Akuru mea uria narire mali, na no ugurire gintu kiu, no ugwicontrol uria akwenda. Kiria aria antu bari ndiumba kwithira bagitigana, na kiria kia mbere mubango batigana bweta kwa njuri, na bweta akuru baraniria barega kugwatanira, ni mwekuru akaringithanua na urogi. Kimumiru etikitie murogi i muuragani, nontu Mumiru aiji muntu agakua atikinyitie ni urogi, atikinyitie miaka ya gukua atikuri. Kwou murogi nao karoga antu bakua. Kwou mwekuru akaringithanua na kwirikana e murogi. Uu ni gikuu. Kingi kiria kiri ndiumbaga kwithira witigana ni mwekuru akagia mwana. Mwekuru akagia mwana, no barindita kwa njuri, bakaraniria, mukuru akauga, na bagetikaniria batigane. Kingi kiria kiri ndituma Mumiru gukurukira akuru ba njuri baria na gwitikanirua antu bau bobairi batigane, iriria muka auma oome e ngurano, eta mama muka ungi oome, murano juu jubathete kuthirira o au, o au, o au, o au. Na biu ibitumi biria Amiru barindiumba kwithira bugitigana, na juu niju mwisho jwa gipindi gietu muthenya jwa narua. Tugeja o kiumia, o kiumia, o kiumia, no tugwate aja ndene ya Getu FM Radio, YouTube, Getu FM Radio, na riakwa riitwa Ikakasela Kayombo.